Vamos a ver la gran Acrópolis central, pero ahí sí ya está bastante. Según los arqueólogos, dice que los que iniciaron jugando pelota fue Jun Junapú y Boku Junapú. Thank